So Maske City, good morning, good evening, good day, each and everyone. Thank you so much. Hey, sangena kamnandi ku-2023 nangona zikhona i-challenges nengxaki esingene nazo kodwa sithi besike sane-previous episode ethetha ngenjongo. Injongo sathi injongo kukwenza into uyazi uba uyenzelani futhi uzazi neziphumo zayo uba lonto oyenzayo iza kuthatha ikubeke phi. So sakhuthaza futhi sacebisa uba masingene okanye wonke ubani makazibandakanye ne-social media networks. I-social networks eyazi injongo, i-purpose ye-social networks uba kukwenza i-communication ibe easy than before. So sasacebisa uba inge wonke ubani angayazi injongo yabona ye-social networks. Ungangeni kwi-social networks utargete i-likes yakuba uzawungagethi the target. Sathi izinto ezifana nokukhomithwa kwe-suicide kwe-suicides aziveli okanye azibikho kwinto ezifana ne-relationships kuphela nezinye yabona kodwa inge ngathi singakubona yabona ukukhomithwa kwe-suicide through i-social networks or social media platforms. So sicebisa wonke ubani angangena kwi-social networks eyazi i-purpose ye-social network uba kukwenza i-communication ibe easy than before. Uyabona nokwenza izinto nje zibe lula. So ungangeni kumakhasi ezonxibelelwano utargete i-likes kuba awuzugetha the target yabona. So be safe and protected by know a purpose. God bless you. Thank you so much.